Di napalabas, nagkuyog da Criselda kanilisa anapan iti balay datyo na. Tapno bayadan dati kwarta anabulod da kanijurin. Iti panagsasango da, saan ang nagawidan ni Jorin tinang sidirmanan iti inana. Tarag sublin ti kwarta ngayon pabulod na. Ngem ti panangtung pakenkwana ti inana, ket saanen amay babawi pay. Idi makapanaw dagiti agina, nang lukat ni Jorin iti serbesa ket naginom daytoy. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela anapauluan. SIIT Iti Barukong. Iho, kaano pa'y anasursurum taginom? Manipod iti sinaktanak ni Mami, Daddy. Anya? Ngem, saan kaya madanagan? Amok a kontrolan ti bakit. Nasakit ka di pala ang tinakam mo kini Mami? Naisublin dahil sa ti kwarta ngayon pautang ko kanakwada. Ngem, ti panangtung pakanyak ni Mami. Sana na may babawi pa eh. Iho, saan ka kumaamangin mo lati sakit tinakam kini Mami? Nasakit din sa lugsog na apuri si ti barukong ko, Daddy. Aniya? Jorin, anya nga ron ti kayat mo mapasawa kita. Tapno may kat detay bagbagam apuris anay sa lugsog di ta barukong mo. Mami. Sumungbat ka. Honey, saan mo kumabugkawan ti anak ta? Victor, madlaw ka manipod na yasideg ti anak ta kadagijay nga agina. Isungutan ti pamkwatan na lumaban ka na ta. Saan kayo alablabanan, Mami? Tanya saan? Sumardeng kayo. Saan kayo kumangagsubang akastang agina? Oh, sorry, Dad. Isardeng mong taginumiho. Tawan tinasaya at nga ibunga ti arak. Ibusok langan tinagyan do'y serbesa, Dad. Sige. Pabos uyam day ta kayat na, Victor. Kat nukurang pa igatangak. Ani, Oh. imbes alawagam ti dalan ti anak ta. Saan met? Tad adamat nga iturong mo itinasipngat adalan. Kapo ka na kita saan nga umisunga arami. Nagbalin ang nagulo ti biyag da Victor Canchona. Sipod nagsubli ni Criselda kaduana ni Lisa. Ni Bruno. Hello, Bruno. Anya? Addakan dito Ilocos. Nasayat. Tanalpas mo maten tim pamisyon ko kingka di Manila. Wen, saan ka ngagdanag? Ited ko no anyaman ting karikin ka. Wen, tadupay ti kayat ko apa aramid kin ka. Nanang. Nasayatan ti marikriknak. Awanan sa gubanit ko. Isungayin ton pikat. Sumrakak ton iti trabaho. Anak, anya nga tano, sumapol ka lang nga niti sabali pagtrabahoam. Anya? Tapay pa lang, nanang. Idento tamayat matitrabaho kiti kumpanya da Ma'am Chona. Gapo ta makita ka kasla marigatan ka. Gapo iti kado asang wam at trabaho. Di kay agdanag, nanang. Kapailat.
Wanang nagsakit kan. Gapo iti kanayon mo apan nakapambanog iti trabahom. At adang agsakit ti may sa atao. Naawan ti exercise na. Sa bagay, ngam, may mayat ko ma. No saan nga abusado ti employer mo. Agan-ano sa klatan nanang. Nasaysayat mo't lang tada pagtrabahuan na. Iso nga inak to nagtrabaho inton ti ka. Silda, apay a pinalubusa mo ni Elisa anapan nagtrabaho. Diyak kumapay mat kayat amapan. Ngam, nagpilit mat. Wala. Amang mabagnat. Saan nga tamat? Tawan ka numat ti marik na nasa gubanit iti bagina. Ay kay nasaya at kasta. Imbagak pa'y asumapulangan iti sabali a pagtrabahuan na. No marigatan ti kinaadu nga ipapaubra ni Chona ken kuana. Anya nga raw ti kurana. Kabailan na ka no, tatang? Ay na, talaga nga imalaking ka ni Elisa na. Asaan basta sumugaw, iti anyaman arigat, ti panagbiyak. Nasayat. Tanapanunot mo lang hindi magtrabaho, Elisa. Wan ma'am. Manang nga asi unay ti Diyos. Taawan mo't lang ti anyaman na sa gubanit ti bagi. Nasayat. Tani nabuntunan dagiti paperworks mo. Kat kayat ko nga overtime ka itangal tao. Taado dagiti naskan nga ikamaka mo a papeles. Anya? Uwan ang... Saan kan nga reklamo no kayat mo ti agbayag iti trabaho? Ma'am, mabuti nga kamarabian dito opisina, ma'am. Di ka madanagan. Kadoan na kantumat lang ti gwardya. Sa bagay. Nasingpat mat ni Julio sa gwardya. Iso adi kag buta nga overtime, Elisa. Nasayata si Mangpat kayong tatang. Lene, anya din napasamak. Takas lang madandanagan ka. Ni Elisa, awan pa'y. Anya, kat no agsipngatan. Sa di pa si Mangpad. Iso nga rod ang madandanagan ako na yung tatang. Awagam ay di silpon na. Nabati na nga rod ti cellphone na dito'y balay. Anya, kat ni Chuna di awagam. Pati ni Chona, saan ko ang makontak, tatang? No, saan mo ang makontak? Kat ni Victor di awagam. Noawagak ni Victor. Ang mga noagapad ang tumanan nga agasawa. Ini nga rod rin di awagam. Kat ibagam akasaritam ti inana. Wan, tatang. Awagak ni Jorin. Barang nusungbatan na ti awag ko. Iho, nakaidasaran da Berta kanisiing. Umay kan tapang rabi itayon. Saan pa yung mapisin, Mami? Saan ka pa'y amabisin? Wano? Saan nakakayata kasangwa mga iho? Kada mo awa kanya.
Sige, sungbatan. Umay kanton. Wan, Mami. Hello? Hello, Jorin. Agyaman akta sinong batang tiyawag ko. Da kayo matgaya man ti. Anya ka diti bagayo. Ni Elisa. Saan pa yan nakasampat dito'y balay? Anya? Tapay. Diyak nga ron mo. Iso ang mabalin ka di, akasarita ni Mamim. Tama nga nun na nangibaunan na. Iso adi pa'y nakasampat dito'y balay. Mabitla nga ro danti. Itad ko kan ni Mami dito cellphone. Lai mas trinitib abanok at tinula ni Berta, hali. Nataba. Juan. Naraman tinig una. Ni Jorin. Di mo mat inayaban ay ang umay makikiddan ka datamang alhani. Kuna na asan pa yung mabisin. Nga maring na may tumot lang, makisango ka data. Mami, Oh, yan ti Crisel dati mawag. Kaya't na kayo kano akasarita. daan niya tibaga na. Ni Elisa. Saan kano pa yan nagawit iti palayda? Isama dandanagan daw na yan. Anya, itid mo kanyak sa cellphone mo. Kasaritak ni Criselda. Ate, Mami. Hello, Criselda. Nalaw sa unay na dandanag mo ka ni Elisa. Kaputa saan pa'y anak kawi dito'y balay? Katrabiin. Di ka madanagan. Pinag-overtime ko lang di anak mo. Anya? Kan kunakan ko na nga overtime maging gaiti alas 10 ti rabi. Jonah, among ba't akagap-gapo na lang iti sakit? Iso asan arong baga pinag-overtime mo? Aging iti alas 10. Ado nga ro, dagiti naskan, ngay kamakam na papeles. Uray pa'y. Apay asika ti mangisuro. Idinto ta siya, ti boss, ti anak mo. Napatpatag ti salon at ti anak ko. Ngam ka dagiti anyaman nga ipapaubram kan kwa na. Maniya, Inaksukuran ni Elisa. Kat ibagak nga agawid ang dito'y balay. saan mo nga ramidan dayta, no di mo kaya, ta suspendyak ti anak mo. Uray pa'y suspendyom ni Elisa. Inak iawid ti anak ko, Jonah. Maniya. Anak, nakasaritam ka di matlaang ni Jorin. Wan tatang, kan nakasaritak pa'y ni Jonah. Sa dino kanong nga rod si ayan ni Elisa. Adapay lang iti opisina da tatang. Pinag-overtime ka ni Jonah. Anya, ubunang kagabba po na lang iti sakit. Sa kalpasan na, iyarado naman ang tibagi na iti trabaho. Gaputay so ti mandar kan kwa na ti amo na tatang. Ngam, saan ko amaan nugutan? Anya nga rod ita ti planaw. Intayo sukunan ni Elisa iti opisina. Kat pilitan tayo nga iyawid tatang. Jorin, papanami ho. Iti opisina yo, Mami. Oh, apay. Apay, mapan mo kadwaan ni Elisa? Saan, Mami? Anya nga rod? Inak pagawidan. Asa na mabalin? Apay apagawid, midinto talaga do ti pa ikam kamat ko kankuha na trabaho. Kagap-gap po na iti sakit. Saan na rin mga overtime? Aniya. Ha, apay nga sakit mo launay ni Elisa. Wano, adda ka din pa na gustom kankuha na, Jorin? Awan panawin ko amak sinlungbat kada kayo. Inako. Jorin! Jorin! Oh, saan ako ngayon kaskaso? Jorin! Unay matantikado ti paikat ni Ma'am Chona a papeles. Hingganat pikat.
Yaramik ko kano amin dagito eh. Masapol ang mailipas ko amin. Sino mo tayo nga tuk-tuk-tuk? Tigwar siya nga ta. Tumakturak man pala. Tama nga no, tayo baga ni Julius. Elisa, anak. Huh? Nana? Apay di ka matlaang nagawin. Napalalon ti dandanag ni kanilolom. Binag-overtime nak nga ni Ma'am Chona, nanang. Umay kan. Agawid kan. Kadwak ni lolom. Kat ti tricycle na tinagluganan mi nga imay ditoy. Anya? Umay kan. Saan ang mabalin nga yaradong ti bagim iti trabaho? Kagap-gapom laang iti sakit. Isong agawid kan, anak. Wan angam. Nagadudag iti papeles apa ikam kamakam kanyak ni Ma'am Chona aginggat inton bigat, nanang. Inawagak kita ni Chona. Kat impakadak tiyo may mi panang sukon kan ka. Anya? Adak ko siya dimtan. Medyo rin, nanang. Elisa, apay nag-overtime ka. Eh, di na tagpapaungar ka pala eh. Pinag-overtime na namin ni Mami, medyo rin. Mas ka na salwada mo ti salunat mo. Husto ti ko na ni Jorin. Isu nga inkaipak ni dagiti agkaywara iti lamisaan mo. Tala mo ti bag mo, tagawid tayon. Sige, nanang. Itilugan ko ti pagluganan niyo, auntie. Itulod kayo. Oray saanan, Jorin. Yaman naklangan. Nga, adamot jay tricycle apagluganan mi nga agawid. Nakadidilaw una yan, Victor. Aguston sa launa yan ni Jorin kay ni Elisa. Honey, di mo ibagbagati kasta. Pasaan pa'y matanagaran ti anak ta kini Elisa? Uray pa eh. Nakadidilaw nga da panagayat na ka ni Elisa. Paita ka man rin ako, nak. Malagatap ka launa, yun. May samot na dya, Criselda. Nagpaisuan na pan na sinukon ni Elisa ay opisina. Ipaypaysok tinsawang ko pa ng suspendek ni Elisa. Anyo? Juan, diyak kaya't ti panakibibiyang launay ni Criselda iti anak na. Honey, Biyangan na matlauna yon ti trabaho di anak na. may sakamot nga ina. Kat maawatam ko materik na ni Criselda. Juan, ngam diyak kaya't ti kinabiyangot ni Criselda. Isang suspendek di anak na. Napandakit din pinili ta pinagawid. Manipo di opisina. Sala nagsardeng ti panagdandanag ko. Itatadakan dito'y balay, anak. Pasensya kayo na. Reject na ipakada ti panag-overtime ko, nanang. Nabatik namin ti cellphone ko dito balay. Laglagi pam to nga minakanayon ti cellphone mo. Tapno makaawag ka kada kami. No adadagiti saan anasaya at tapaspasamak. Nanang. Madantanagan, nak. Sigurado akaungat naktumanan ni Ma'am Chona inton bigat. Saan ka madanagan? Itulod kanto e opisina inton bigat. Anya? Saanin, nanang? Nakapapayin mo't akin ni Ma'am Chona no umaydak pa lang itulod iti opisina. Amang ano pagarupon na amabutengak. Isa nagpakuyog kada kayo. Anak, saan mo unay nga am mo ni Chona? Anya ti, kayat yung asawan, nanang. Anya nga tati sungbat ko. Oh,
Apela pa uli magkayo matananang. Dagas ka di ni Ma'am Chona? Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. SIIT ITI BARUKONG.